Kia ora tātou, tēnā koutou katoa. Ko Pita Sharples tēnei, minuta I te parepare mata mō ngā take Māori. Tēnei aku kōrero ki a koutou. Aku hia, tūmanako mō a tātou rangatahi. Kia tūmai rātou ki te whakapāho o rātou whakaro, kia kaue ai tātou o Aotearoa ki te wā e tūmai nei. A rātou whakaro, a rātou hia, kia pua wai tātou ākoa kō wai, ngā rōpū, ngā tangata o tahi. Tēnei au e tautoko ane a rātou I tēnei wā. Nā reira, anei rā te rōpū, Youth Declaration 2013. Tūmai ki te kōrero.